Neng, neng, yang mana? Ya udah, ayo kita jebol. Ya. Tapi Neng, abang pengen dimanja, boleh kan? Boleh. Ya udah. Neng. Ya, dimanja ya. Buka. Suapinin deh ya manjanya. Iya. Lagi nggak? Lagi dong, Neng. Ah. Bangun, bangun, bangun. Gak usah basah begini lu. Mimpi yang jorok-jorok lu ya. Oke, lu tut, gua lagi mimpi indah-indah lu. Dah, pulang, pulang lu. Jangan di rumah gua lu. Oh, loh lu. Buset bener.